Bore da, Dr Hughes. Bore da, Chris. Mae hi'n braf, tydi? Ydy wir, Dr Hughes. Mae'r haul yn gwenu. Ddylwn ni ddim bod wedi gwisgo siwt mor drwchus. Dwi'n toddi. Mae'r ffenest ar agor yn eich swyddfa chi. Tynnwch eich siaced a'ch tei chi ac eisteddwch o flaen y ffenest am ychydig. Diolch. 11 yn barod? Lle mae'r amser yn mynd? Ydy'r post yma eto? Ydy, Dr Hughes. Ers hanner awr wedi 8. Mae na lawer o lythyrau heddiw. Oes na rhywbeth pwysig ynddyn nhw? Nag oes a deud y gwir. Oes na rwy'n wedi ffonio? Oes, Delyth Davies. Mi wnaethoch chi anghofio mynd at y deintydd ddoe. Mi ddyla ti wedi fy atgoffau. Mi fyddai'n rhy brysur yr wythnos yma. Trefna apwyntiad arall mewn 6 mis. Mi ddylai fy naneddi fod yn iawn, a mae'n gas gen i sŵn drill. Dwi'n cael cur pen ar ei olo. Mae Mrs Lluno Smith o'r Llywodraeth wedi ffonio. Mi fydda nhw'n dod yma bore Llun nesa i drafod y ffurflen gais am grant i'r ysbyty efo chi. Amhosib. Mi fydda i ar wyliau wythnos nesa. Mi ddyle ti fod wedi cofio. Mae'n ddrwg gen i, Dr Hughes. Mi wna i ganslo'r cyfarfod. Problemau. Lle mae'r nodiadau ar gyfer hyfforddiant y prynhawn yma? Mi e-bostiais i eich nodiadau chi a'r papurau atoch chi neithiwr. Welis i mor e-bost. Ond mi edrychai arno fo rwan. Unrhyw neges arall? Wel, mi ffoniodd Gareth yn gofyn da chi wedi bwcio tacsi i'r maes awyr eto. Mi ddyle ti fod wedi sôn am hynny gynta. Wyt ti'n medru ffeindio rhestr o rifau ffôn tacsis i mi rwan? Ar unwaith, Dr Hughes. Neu ffonia di nhw. Rhaid i ni fod yn y maes awyr erbyn 7 bore fori. Dim problem. Rhaid i mi edrych ar y nodiadau rwan. Mi fyddai'n rhy brysur i siarad efo neb ar y ffôn, ond mi ddylwn ni fod yn barod am baned, mewn hanner awr. Erbyn amser cinio y fori, mi fyddai yn Barcelona. Diolch, Chris. Rwyt ti'n gofalu amdana'n dda iawn. Croeso, Dr Hughes.